Untuk yang alun nonton film Sanang di Bawah di bioskop patang, kini film Sanang di Bawah lah ado di channel YouTube Garundang, tapi harus gabuang membership dulu. Nah, caro gabuangnyo ado tombol beko di bawah, di sampiang tombol subscribe, klik gabung, atau kalau ndak ado di handphone, bisa klik di link deskripsi, beko dicantumkan tombol untuk gabuangnyo. Bang. Hah? Bang kawan dakek Bang Godok nak? Iya. Tolong cek ah. Beu suko Bang Godok tu ah, lah lamo lai. Hah? Godok? Iyo. Godok yang ma kini, Kak? Kan Godok yang kawannyo Bang, kan? Yang tipih sungguak setek tu, ha. Iyo tu. Yo, Bang, tolong cek ah, lah ulih kecekan kalau suko ka inyo, tapi inyo ndak nio doh. Hah? Ndak nio lah ceknyo dah? Ndak, ceknyo ndak tipenyo Kak Oli doh, tapi baa, udah nio je nyo, Bang. Ndak ado nampak nan lain? Ndak nio, nio inyo. Ndak, nyo kadang awak ndak sadar. Ndak, nio inyo, pokoknyo inyo. Caliak sekitar-sekitar awak lu, antah ado nan lain nampak. Yolah, beko, beko lah, beko lah, beko, Bang Pon ko mancaliak kecek inyo ko. Yo, Bang, kecek lah. Berarti lah pernah mangecek jo inyo? Alah, tapi nyo tolaknyo. Ndak tahu diuntuang nampaknyo tu. Kok dapek, Bang, kecek lah, capek, kayaknyo umua lah 27 ha, tahun ko kok dapek. Nak baralek kah? Itu iyo, umua sagiko ko. Ah, jadi, jadi, beko lah, Bang, tolong. Eh, Bang, Bang, kecek yo, jadi, Bang Godok tu. Jadi. Ya, iyolah. Iyo, pailah pulang lah, pulang. Tunggu siriah rumah yo. Jadi, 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 jadi. Ngau Ling hari ni. Ni pai mancari ang. Nga den nyo cari-cari, den tu lameh den ka rumah nyo cari, nyak nyo cari, tampek den bamain nyo cari. Kan nyo lah nembak ang caknyo, nak mah deh caknyo. Den ndak suko ka inyo deh. Aca? Suko. Ndak suko? Iyo. Takah tu gadih ndak suko ang dah. Iyo den, iyo nyo iyo gadih tu den punyo selera lah. Selera, lah ndak tahu diuntuang namo dia tu. Sudah lah bantuak mode iko nyo. Selera-selera lah, muncul lah duo namo jang nah. Ndak ado namo beko urang jang lai. Ni nak nio den emang Isus ni den nyo. Den Isus tu lah lamo den apo inyo nah. Isus ma kah? Isus, anak si En. Eh, lah gaek tu nah, Dok. Iyo, balai nan cinta ko pi nak mandang umur deh. Den jak lah lamo den mintai inyo nah. Sampai kini ko. Den iyo dinyo ndak nah. Eh, ndak daman ang kah? Daman mah. Ilah kan mungkin, Isus gaek tu nio ang deh. Tapi pria ko punya selera. Pria punya selera, punya selera. Selera tu masing-masing, ado nan suko ka apo. Den nan cinta ko pi ndak mandang bantuak deh. Yo kok kecek den, kok kecek den mah, kok mato urang normal mah. Lah iyo ang tarimo se lah Oli tu lai, nyo nak baralek lah tu nah, lah sasak baralek nah. Pas lah ang nah. Yo, nan indak tu baa nan indak deh. Nak ambiak perasaan dipaksakan deh. Sarang lah tu, eh. Tu baa caro lai kah? Den kamari ko pai manyalang agak 50 ribu, pai Isus ah. Isus tu mah ka modal-modal bana kini. Ndak paralu modal-modal kini tu. Indak. Ado paralu ka dibawa-bawa tu. Setidaknyo tabali lah den gulo-gulo kis dinyo untuak maarun-arun anguak beko. Pakailah den 50 ribu. Iko ah. Kuah, kuah, kuah ah. Nga itu nan kaja nan. Ko nan jaleh apo lah ado ko ha. Iyo ndak den deh. Wah. Tindak angga. Nyo lah mintak tolong bana ka den tadi nah. Ndak den deh, kecek se lah kinyo den lameh jan dikaja ai Godok tu lai. Ndak, yang pikia-pikia bana lah lu, beko manyasa ang. Ndak den tu lah pilihan den nah. Nyo pi Isus iden nyo, nak do nan lain iden nyo. Lah. Isus tu namo dang tu? Itu ka den nyatakan cinta den tu. Itu lah bisa dipastiin nyo namo ka den lah. Lah. Isus. Lai setuju den Isus kah? Hmm? Lai setuju den Isus kah? Dia setuju, setuju sih. Dang, dang tu. Iyo dia. Perasaan sorang-sorang ah. Iya. Den pai lu deh. Mang? Kai teh lu, pai Isus lai. Den nyatakanlah cinta den ka Isus tu kini. Den yo nak dinyo den baralek, nak dinyo den lah. Ya, pailah, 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 pailah. Bisuak kalau tibo Oli tu kecek jan gaduah-gaduah den lai, dek nyo lah punyo Isus nah, eh. Macam tu deh. Deh. Sok gagah. Nak ado gak 10 ribu lai gak? Tangguang banyak. Tak ado den tu, den nanya. Eh, lagi 10 ribu labih tu nah. Teh tak ado. Makan den santa siko lu, baa lah donasi rumah. Ni ka lalok, Yang, ka lalok siang ah, jan bara, jam 12 dah, ka lalok siang. Lah, kadang lu lah. Lalok siang, suruah dah ma lalok siang. Sok gagah, pitih tak ado. Pang pas-pasan manolak-nolak urang lah. Isusku, di siko Isusku. Den kesederhanaan Isusku nan den suko. Apo lah kicik ang ko ah? Manga Isus kah? Apo mangaia den kicik olahraga den siko kah? Mari-mari Isus, ndak buliah mari-mari. Kuah, den baun pu ko cah, kuah. Bakwan ti Isus ah. Ah, ko ado karambia saketek antiak Isus untuak mambuek gulai-gulai, ya, beko. Yo, den ndak nio, den karambia den banyak di rumah, bakwan den ado lah bakwan. Bo lah kanai liak. Indak, ko cadangan beko, ko antiak kurang-kurang santan Isus beko. Ndak, ndak, bo lah ka rumah ni, ka rumah liak, den ndak nio dah. Den banyak karambia. Jan mareh-mareh, Isus. Ndak buliah awak mareh-mareh, awak lah gaek. Tu ndak makan lauak den gara-gara ang mangicek sajak tadi dah nah. Sus. Oh, Sus. Sus. Ah, cek den. Den kan taun ko nak baralek den rencana ka. Baralek lah. Yo, tapi den yo di Sus ndak nak baralek. Den namo Sus baralek jo den, Sus. Eh, jan sembarang sa mangicek mah, den ndak selero den lah ang ko deh. Yo, jan lah, Sus ka lah baun-baun tanah, Sus baralek, sa untuang lah suko den ka Sus nah. Yo, baun tanah nah, den ndak ajan ka ang Dodok, ndak ajan den ka ang Dodok. Yo, den iyo ka Sus nah. Ndak ado wanita lain nan nampak di den. Oh, ndak ado wanita lain, banyak orok baserak-serak sinan. Nyo piliah nga ka den ang Dodok. Den ndak nak balaki deh. Ni nak mi Sus den deh ka. Dak. Pikir-pikir nak awak jalani se lu, bah. Awak jalani se lu. Den ndak nio den ka ang Dodok. Lah ka mungkin den ka lah gaek nga Dok, ang caliak lah caliak, jan katarak je cek mato ang Dok. Den ndak mandang Isus lah gaek atau baun tanah ni, den mandang cinta, Sus. Cinta-cinta di ma, cinta a, cinta a, cinta, cinta katarak. Tarimo e lah, pikir-pikir ge lalu, deh. Pikir-pikir aja lah, balah ang ndak mangarati, ang sasak-sasak se deh mah, den indak. Yo ko ndak, ndak lah, ko tarimo lah, ko makan lah bakwan karambia deh. Bo lah kini ndak nio dah. Jan agiah-agiah lah den lah. Yo ndak kah? Indak, ndak nio den Dodok. Walah mangicek lah. Urang indak nio ceknyo. Tanyo ke lah, niang sama. Diang tu. Bacuek ni. Tolak cinto den Isus. Bantu iyo nak ka baralek den tahu kini deh. Sudah den kecek ka ang. Tapi ndak sakali duo kali mah diko lah. Tahu den nah. Ang manangih dek ah. Mako den tanyo ka diang sang lai. Ni kanang lai, Marni sang lai. Model tu lah. Rina, Dewi. Nak itu ulang sang lai. Lah iyo Oli tu nah cek den. Saya urang ko lah taragak ka ang tu ah. Yo, Oli tu den ndak suko ka inyo, den kok model itu perasaan den tu deh. Aduh. Matang tu rabun. Ndak, ado urang nan suko, den ndak suko. Den suko ka inyo, urang tu ndak suko ka den. Dulu kan gitu dulu dah. Mirna, Dewi, Iyo. Sari kan gitu ulang dah. Ah, ndak. Ah, nagak inyo, inyo nagak kan lah. Ah, tu dah mudah. Kok dari kampuang-kampuang tu ado namo panyakik nah, Dok. Ndak bisa lo, ndak remeh tu. Awak suko ka urang, ah, urang tu ndak suko ka awak. Iyo. Urang suko ka awak, awak ndak suko ka urang tu. Ha, tu ah. Aduh, namo dah. Kok kecek urang gaek-gaek tu namo panyakik apo? Santuang jablay. Santuang ah? Santuang jablay namo. Kecek urang. Mano santuang jablay? Tu? Santuang palalai. Ah, iyo tu santuang palalai. Santuang palalai. Santuang jablay. Santuang palalai tu. Mano itu den kanai dah. Tu ndak alih. Lah banyak tu cewek ah. Iyo nak diko den ka Mary dulu. Mary nyo kaja-kaja den ndak suko. Iyo. Den tembak running, running nyo tolak lah den. Ah, itu cek den. Tu ndak baa diumpai, dicamai lah, sabananyo, oh, kalau kau model-model itu taruih, tu ndak biniang-biniang dah. Tu ka sia lah barubek awak model-model itu tu dah. Kok masalah itu, Dok, masalah santuang-santuang tadi tu. Yo. Tu yo sorang nan santiang di kampuang ni tu maubek. Sia deh? Mak Ipin. Mak Ipin? Yo. Tu kan banyak urang-urang sakik tu nyo ubek tu. Nyo kadang-kadang apo gin lah, kolor apo-apo gin ado. Bang. Babuah aia kolor tu, tu diminum, balimui. Itu kadang ubek gin lah. Yo. Yo. Tu pasti tu batanyo gin lah. Pepeknyo, Wak. Hah? Pepeknyo, Wak. Yo, maleh kini nang kalau lalok siang, yo. Alah, tadi bila lalok, kini lalok liak. Kan tadi lalok siang. Bayang mari. Panek lah tu. Kan biaso film empat dang dengan kawan ni. Ni kok lalok siang tu ndak bisa digaduah jan ni tu. Sia kemampuan mah, manggaduah-gaduah ni kalau jajan lalok siang tu ah. Pek lah, pek sontak. Oh, Betapa tu namo ni. Betapa, bantuak itu. Tu tunggu lu. Itu tunggu lu. Jan sasak-sasak ang beko, nyo tarang. Tahu dinyo lah, Dok. Walaupun arih ndak di siko. Hebat nyo lah, ado telepati ke nyo lah ka badan nyo tu. Tuh, siap lah. Bah, Mak. Ah, kaba? Ndak ado ko, kawan. Betapa tadi? Ndak tagaduah kami. Takalok ah. Hah? Batanggang tu lah barari ko, jago jawi ah. Ndak betapa dah. Takalok lah batanggang. Betapa tadi? Ah, lah, apo lah lamo ndak kamari ah? Iyo, inyak kawan ah, nak ka barobek rencana. Padusi ko suko ka nyo, Mak. Yo. Nyo suko lah. Suko samo suko, nak suko. Sa suko. Ndak, den suko ka padusi. Ah, iyo tu ah. Den suko, den, nyo suko lah padusi tu. Indak. Ciek lo ngecek, namo ndak tunggu danga dah. Namo baaja. Ko suko padusi, ko suko ka nyo. Yo, jadi. Nah, inyo suko ka padusi, padusi ko ndak suko ka nyo tu, bah. Indak. Nyo samo-samo suko. Nah, tapi nyo suko ka nan lain gitu. Ndak model itu dah. Nah, nyo dek cewek ko suko ka den, den suko ka cewek ko. Lah, cewek ko suko ka den. Nyo suko lah. Siapo ko suko lah nyo, cewek ko gitu. Iyo. Jadi suko samo suko. Nah. Indak suko samo suko, Det. Ko cewek ko ah. Yo. Ko den ko ah. Yo. Ah, nan cewek ko suko ka den ko ah. Nan den ko ndak suko ka nyo deh. Yo, berarti kan suko, sukonyo kamari. Yo, nan cewek namo? Iko, ko cewek, ko cewek. Iyo. Ko cewek. Ah. Cewek. Ko dok ah. Ko den ko ah. Ah, nyo suko kamari. Yo. Nyo suko lah kamari gitu. Jadi, indak model itu, yang ndak tahu, sok-sok tahu lah. Pi den nan marason. Ko nan cewek ko? Ko cewek. Ko cewek ko. Yo. Jadi nyo suko ka cewek tu gitu ah. Yo. Cewek tu suko lah, nak. Indak, ko cewek. Ko den. Den suko ka cewek ko. Yo. Ah, cewek ko ndak suko ka den. Ah, ado cewek sorang lai suko ka den, den ndak suko ka cewek tu, model tu. Berarti suko. Urang gaeknyo lah batamu urang. Suko samo suko tibo nah. Ndak suko samo suko, den. Berlawanan suko. Berlawanan suko, cewek. Yo, nan suko sia, nan cewek tu, nan cowok nan suko, nan laki-laki. Nan den ado suko ka cewek ko. Ah, tu? Ah, cewek ko ndak suko ka den. Oh, berarti nyo suko ka urang. Ah, berarti suko samo suko gitu, Pak, ah. Indak model itu doh, ndak model itu. Ko cewek mah. Nah, ko cewek, iko den. Cewek ko nyo suko ka urang lain itu, Pak. Ndak batua doh. Yo. Sorang-sorang mano ngecek tu? Lah. Sorang-sorang mano lah? Ah, bia manyambuang bako jo. Ndak jaleh den mangecek, den nan manggalami. Nah. Sorang-sorang bana lah dulu. Ha. Iko cewek. Iyo. Iko den. Cewek ko suko ka den, den ko suko ka cewek ko. Ndak model itu deh. Ah, tarang lah. Ha. Kan ko cewek. Sabanta yo, bisa diam sabanta lu. Yo. Nyo apo pulo ah? Iyo, iyo. Ko kan cewek. Ah, ko godok ko ah. Cewek ko suko kamari. Nan godok ko suko lah ka cewek ko. Ah, gitu ah. Indak model itu doh, ndak. Lah. Ndak, ko kan cewek ko ah. Yo. Ko lah jaleh cewek. Yo, yo, ko cewek ko. Nah, nan iko nan laki-laki ko ah. Ko laki-laki ko, ko manjago ah. Manjagonyo. Kito caliak bana lah dulu, bah. Diliak-liak tadi bana. Ah, ka dicaliak. Dicaliak sabanta, bah, apo bana panyakik sabananyo tu. Yo, ibaraiknyo. Yo, ibaraiknyo ko lah, ko cewek. Ko cewek. Yo, kalau masalah iko, ko cewek ko ah. Yo, danga lalu lah, Kun, danga lu, Kun lah. Ko den ko ah. Ang jalan lah, Dok, ah. Pasal den mangecek, ndak mangarati. Dukun pandai baa lah. Baa kok ambo lo nan basalah, kan? Kalian bawa satengkang bawa baduo. Iyo mah, aku si Mak an. Si Mak an. Yo, nan marubek sia ko kan? Iko ah, aku anyak paja ko, ha. Cubo dak ka ambo bawa mampeh, eh. Yo, inyo suko ka cewek. Ha. Cewek tu ndak suko ka inyo. Ha. Ha. Ado cewek suko ka inyo. Ha. Nan lain lah lemah, ndak nan tadi degah, ha. Iyo. Ha, inyo ndak suko. Ha, gitu ah. Ha. Itulah dari tadi kecek. Nah, iya, dari tadi. Kini wak caliak dulu. Ya. Ha, bana sabana di dalam anak-anak pun. Iya, iya. Nan manyangkuik. Nah. Basuah lah ada. Oh, oh. Oh, ado sakali. Wak caliak dulu, wak liek tu dulu. Iya, iya, iya. Ko bantuak-bantuak urang bacakak tu. Buek dadar, Pak. Ndak sanggup kok ka makan, bek kami lah jak lapau tadi, lah makan, lah minum ke. Iyo lah, banyak lah makan kami tadi ke. Lah bisa, no? Hah? Ko ambo ka baco doa ko. Oh, doa tu. Jadi kecek lah. Mato sapi, Dok. Ndak mato sapi tu, panyakik kito caliak tu. Nah. Oh, di talua tu panyakik, eh. Lah nampak tu. Caliak lah. Nan merah tangah tu. Yang ma? Merah hitam bulek tu. Lah nampak? Bah. Lah nampak? Tak ada nampak. Ndak nampak. Nyo memang ndak nampak. Iyo, ndak nampak. Manga sudah kami caliak? Hah? Manga sudah kami mancaliak? Yo, bako bakecek lah ndak picayo. Nah, nah, jadi kalau iko, ko namonyo kanai santuang palanai. Oh, hah? Itu, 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 Dok. Itu. Santuang palanai itu. Awak suko ka urang, urang indak. Ya, ya, itu, itu. Urang suko ka awak, awak indak. Ah, itu. Awak kareh ka iyo, urang kareh ka indak. Ah, iyo itu. Itu. Kalau itu, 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 itu. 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 Itu lai bisa diubek. Lai bisa diubek. Ya, bacubo dulu. Iya, iya. Carilah, apolah. Kamari baliak bisuak. Ya. Iya, iya. Cari belerang Gunung Marapi. Hah? Oh, belerang Gunung Marapi. Ah, belerang Gunung Marapi. Tapi awak maambiak langsuang aja. Belerang ndak lo tantu di Gunung Marapi tu. Kasiak, kasiak belerang. Kasiak. Apo? Ah, tu. Kasiak gunung. Batu. Di kawah tu nah. Tu ado maitamnyo beko, bantuak coklat, atau belerang. Di ma lataknyo? Di Gunung Marapi. Gunung Marapi? Di puncak. Di puncak? Ya. Oh, sapo si John acok mandaki nah. Titip sakitnyo. Oh, titip. Belerang, belerang. Ndak namo dititip kalau itu. Hah? Awak langsuang maambiak tangan awak. Nan sakik sia, nan maambiak sia. Nan sakik kan awak, awak langsuang maambiak. Inyak sakik awak. Nah, itu. Berarti inyo maambiak, eh? Nah, inyo nan maambiak. Nah. Ndak ado syarat lain. Ah, ya, awak Marapi nak. Bana lah nyo babini. Nak babini, lai nak babini. Ya, pok lah, beko ndak lapor, ndak cegak. Ndak ado tu. Kisah sabanta. Ambo ndak panjang-panjang tu. Nah. Ya. Di beko di pangan tu, tu dapek kawah tu. Ha, beko telepon sajo, ambo ko lah dapek. Oh. Nyo bambu saketek tu nah. Ha, belerang tu beko dirandaman masuak aia. Ya. Pas awak basarobok jo cewek tu beko, padusi nan awak suko itu. Ya. Sambuah. Ah, baco. Ado baco ndak? Nyo lah nyo baco-baco dari jauah lah. Oh. Nak, nak, Pak. Ambo nan ka mambu. Oh, iya, iya. Randam masuak aia, ya. Atau sambuang ka muko lah. Sambuang. Dakek cewek. Dakek cewek tu. Nah. Kalau lah paham tu. Pak, mak dukun tu, dukun dari jauah. Dak, dak, Pak. Berarti tingga maambiak sajo lai. Berarti, namo tadi? Namo tadi, Pak? Balerang. Oh, balerang tu lah, lah Pak baco balerang tu sado. Nyo beko dari jauah. Nyo jak jauah, beko doa itu nyo sampai. Lah. Dak gitu, Pak. Awak ndak badebat-debat tu. Cari balerang, iya, iya, masuak aia, sambuang ka muko awak dakek cewek. Oh, lah. Itu sajo. Itu sajo. Agiah tahu ambo kalau balerang tu lah rapek. Ha, itu sajonyo. Baa caro maagiah tahu, baliak awak kamari. Telepon lah ambo, telepon ambo kan ado. Nomor kan ado. Oh, deh. Lah. Deh. Apo lah? Lah, masih mak ah. Jadi, jadi. Op. Bah? Ado nan lupo rasonyo. Oh, ado tambah ubek, ado. Ado tambah ubek. Aleh, balerang, aleh. Apo? Tambah ciek lai, ah. Syarat ubek. Iyo, syarat ubek, ah. Yo, kalau kok pitih jadi, kok bareh jadi. Oh, bayia lah, Dok. Indak bayia, itu syarat ubek. Adat baubek namonyo. Wah, baniah nambah kini. Babayia. Ah, yang mambayia balerang, mambali balerang. Ya, apo saketek. Kamak duku mambayia. Kamak mambayia. Dalam kadar sajo lah. Iyo. Kalau ndak bayia? Kalau ndak bayia? Ah, ubek tu kok ndak sampai ka aponyo. Ai, bayia. Ndak mangkuh. Bara lah dah? Eh, bara. Bara apo sih? Bara ka di apo, Ban? Bara ka dulu dah. Ah, syarat. Nah, tu, San. Ndak ado tambah. Tapi bara kado San tadi? Ndak ko dek 2000 ah, ndak ado apo. Oh, kurang. Kurang. Nah, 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 makasih banyak. Ah, iya, iya. Nah. 2000. Op. Ah. Aneh, Pak. Nan merah lah. Hah? Ko 4000 ko ah, ka dapek. Merah, Pak. Merah ndak ado ni. Tadi lah nyapo. Pakai pitih tu. Hah? Pakai lah. Beko ndak mangkui, beko den ganti lah, kalau dapek se den ganti. Aduh, den pitih deh. Ado iburinyo jo. Hah? Ado iburinyo jo mah. Maha lah, ibu rupiah sarapo tu? Biaso mah bara? Merah biasonyo. Merah. 100. Maha. Pakai lah dulu. Mana pitih yang tadi? Itulah itu 52, Pak. Hah? Ada. Nampak dia ni jauah malam pitih ni. Wah. Nah, nah, ko baliak, Ustaz. Ko baliak. Ko baliak, Ustaz. Ah, nah. Nah, makasih ya. Ya, ang ganti ko ndak? Nah, deh, beko dapek sus den ganti ko. Dunia ko, mangai sus duduak di loneng ko? Terserah den lah kok ka dima den ka duduak. Ang jagai se den taruh mah, Dok. Mareh-mareh bana lalu beko kanai ati ka den ko. Bareaksi susu? Ah, samakin ari samakin ngangak nampak, samakin bodoh nampak di den mah. Ado ansuran diang dah. Pailah ang cek siko lah. Lakek tangan den kang lai kah. Naik babak den mancaliak ang ah. Gak kaki ayun kaki ang lo kini. Mangke ubek si alah den mah. Magah. Mak. Mak. Oh, ah, lalok santaro. Ah, ba, lai mandanyuk. Lai namuahnyo, ba padusi tu? Bah tabedo den di. Ah, nan ka mandanyuk, ah, nan ka apo. Tabedo, ba? Tambah nak namiah, tambah hebohnyo ka den, tambah marehnyo ka den. Den pakai ubek tu, iriknyo ka den sakali. Ah, ubek nak mangkuh den ah. Ya. Itu kalau ndak namuah, berarti lah samo. Hah? Samo, ba? Samo, ba? Ambo ko lah 60 umua. Hah? Ya? Ya, kanai santuang palalai pulo. Hah? Tu ndak? Tu mah mabuek-buek urang. Yo, kalau namonyo di urang tu bacuboan, sabana mandukun ko lah lamo ndak, lamo buang. Eh, alah. Ko tatanam parak bawang sajo karajo ambo ko lah. Tu ndak dukun dah, dah. Ndak. Deh. Gabuangan duo leh. Jadi anggotanyo silang leh. Bali pitih nan, Dik. Ah. Lah tabalian ka lapik rumah. Deh. Caliak ni lain, kok ado nampak-nampak. Ni kadang-kadang sekitar-sekitar awak. Inyo, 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 inyo. Ni sekitar awak tu kadang-kadang nak sadar awak. Nampak dah awak tu. Kita olahraga dan siko kah? Memang, nak buliah mariang-mariang. Kuah. Den bawa pu ko cah, kuah. Bakwan ti susah. Ko karambia dek buek-buek gulai di sus ko. Anjing. Nak hancur ni kawan. Nak hancur ni kawan. Tak, kan bilai-bilai empat. Sebenarnya kawan tu. Manda. Patang, mano ka, iya, ka Wah, kawan tu. 2.000, 4.000. Ampek lah. Randah harga diri. Dah, jangan makan. Jalan-jalan dah. Badan aja sih, kuat. Oh. Tapi baunyi kari-kari, ya. Enak lalok. Oh, lah tidak aku saja. Jangan, jangan lalok. Jangan mak pinang lalok. Oh, minta juga, Pak. Jangan, Mak. Ndak. Hah? Den suko ka padusi. Ya. Padusi tu ndak suko ka den. Ya, tu lah. Den, padusi suko ka den. Nyo suko, nyo suko. Padusi tu suko lah gitu lah. Nah, itu dak? Indak, kan diberi-beri. Indak. Kan. Sorang-sorang mangecek. Nama ada kedendangan. Iya, iya. Oke. Padusi ko suko ka nyo mah. Ya. Nyo suko lah. Suko samo suko, nak suko, nak. Nak suko. Indak, den suko ka padusi. Ah, iyo tu ah. Den suko, den, nyo den suko lah padusi tu. Indak. Ciek lo ngecek, nama ndak tatuju danga dah. Nama baaja. Ko suko padusi, ko suko ka nyo. Ya, jadi. Nah, ninyo suko ka padusi, padusi ko ndak suko ka nyo tu, bah. Indak, nyo samo-samo suko. Nah, kat. Tapi nyo suko ka nan lain gitu. Nyo jatuah. Kat. Langsung angkat. Suko dah. Tunggu lu. Cubo ulang deh, ulang baliak. Ulang baliak. Nan iko suko ka iko suko jo. Cubo, baaja. Ko, ko cewek ko. Ulun, ah, ko cewek. Ko cewek, ko cewek ko. Ko den ko. Ya. Ha. Den ko suko ka cewek ko, cewek ko ndak suko. Ko suko nyo kamari gitu ah. Ndak, cewek ko ndak suko ka den deh. Nan cewek nan ma nan cewek? Cewek ko, cewek ko, ko cewek. Dari nan cewek mah, nan cewek. Ndak suko samo suko, den. Berlawanan suko. Berlawanan suko, cewek. Yo, nan suko sia, nan cewek tu, nan cowok nan suko, nan laki-laki. Nan den ado suko ka cewek ko. Ah, tu? Ah, cewek ko ndak suko ka den. Oh, berarti inyo suko ka urang. Ah. Oh. Urang tu suko-suko gitu ah. Indak model itu dah. Ah. Ndak betul lah. Awak caliak lah dulu, Bang. Ah, pulang lah dulu lah. Pulang dulu. Duduak mano masalah tu, baru ka mano ilia. Buek dadar, Pak. Dan Ambo macam, ambo montol dulu. Nah. Kak, kak, iyo. Ndak nak makan, Ekun. Kami ndak nak. Ka baubek ndak, Bang? Ka baubek, ya? Iyo, ka baubek. Talua dadar tu, Bang, tapi ka mancaliak panyakiknyo. Oh, di talua ado panyakik, eh? Caliak siko, Bang. Oh, nah. Gitu, gitu. Lah. Iyo lah. Cako kok ka makan, kami lah makan di lapau tadi. Iyo. Tu ulang dari awal bacakak baliak. Betul, ya? Ndak selesai. Untuk sapi doh. Kok lah tapacah? Ndak. Itu nak nampak. Oke. Itu sapi aku panyakik. Manjadi panyakik. Nampak cair aku ni yang dalam. Ayo, oke. Itu ya. Dari untuk sapi. Mak mangga nama. Nampak tu. Hitam, hitam, hitam merah tu, nampak? Iya. Nampak. Daging magian, ya. Lepak, lepak yang kalian berdua. Apa sih, nak? Shot cover saya kunci aku. Nampak tu? Nampak. Nampak. Nan hitam tu cilik. Dia tak ada ngecek. Sabar. Dia tak bayar lah, lempak kalian. Ndak. Ini memang ndak nampak di kalian. Ini mato batin bisa mancaliak. Memang ndak. Balerang carilah di kawah Gunung Marapi. Oh, balerang. Sapo lah, Cok? Oh. Ndak namo dititip balerang. Kawah Gunung Marapi. Awak langsuang. Nan sakik awak. Iya, iya.